اللہ کو بنایا انسان، ہم اپنی وطن کو آزاد کریں گے، ہے ارمان۔ روہنگیا بھائیو۔ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí añí onora uggwá bái RRI TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 28 tarík, 5 Mai 2025. Arkanor bútore beca beci Mog bagi loiyóre ARSA dormiyanor mazé lorai óiye hoódde inor babote, ar yar babote zibá niki endilla ARSAr commander chief Sheikh Furhan sáfor ziín niki Rohingya koumor mujahidore dawot diye hoódde inor babote, ar yar babote kissú endilla Bangladecor babote yó hoiyum buli aca gorir. Foila sátor mazé zibá niki Sheikh Furhan sáf asé, ibár torfóttun Rohingya koumore endilla ziín niki mujahidor azadir nizor decór wotonore loibolla buliyóre zibá Sheikh Furhan sáf asé, ibár torfóttun dawot diyé de Rohingya koumor hañsé. Beca beci Rohingya koumor hók zattú niki lage, endilla koumor loiyóre koumor ham goríbolla, nizor decór ham goríbolla buliyóre, ziín niki endilla asé Rohingya koumor mujahid ókkol asé, itarare beca beci endilla zibá commander, zibá niki Sheikh Furhan sáf asé, ibáye Rohingya koumor hañsé message goijjé, ar dawot ó diyé, ar beca beci endilla nizor ziín niki mumikká ducmon asé, inore mukabela nizor dec loibolla buliyóre, azadi faibolla buliyóre, endilla mumikká ham gorédde, ar beca beci zetará Rohingya koumor báiyain de no buzér, itarare buzáibolla buliyóre, ar itarare ettefakot aníbolla buliyóre yó ibár torfóttun message ókkol Rohingya koumor hañsé diyé de yián ó zana giyé. Ar beca beci endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé, inore din bodin tarár torfóttun lorair mazé beca beci tarár ducmon ókkol moredde yiánolla buliyóre beca beci endilla Arkanor bútottun manúic ókkole añárar hañsé report goijjé de yó dahá zar. Ar beca beci endilla ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, itará Rohingya koumore beca beci din bodin rep zulum gorér hoódde Mondur mazé beca beci maiyafuaindóre loizai loizai óiya no óiya zulum ottasar gorér hoódde yián ó kissú endilla uggwá bái Arkanor bútottun uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar yar baade zibá niki endilla ziyán Cueza asé yiánottun uggwá Zahida maiyafua, 15 bosóijja uggwá maiyafuare aijja endilla zibá Mog bagir zibá niki Sun Ten Lain buli hoó zibá hoó, itar torfóttun itar mazé goliyóre endilla maiyafua ibáre cúndor mikká dekkér ar itar torfóttun logiyé goi, loizai baade endilla 3 din foijjonto itara hoçé laikké yián tará family maincé no zanileyó, kintu Mog bagiye logiyé de yián zane de, ar ibáre zulum ottasar gorí ibár zanor uore hefazot nai, ar ibáre endilla ekkán far hañsa loiyóre murar mazé endilla félai aijjé hoódde, yián ó tará family member ekzone añárar hañsé report goijjé. Ar yar baade endilla beca beci nojuwan fuain ókkol dóri dóriyóre Mog bagi zor gorái der hoódde yián ó zana giyé. Ar endilla Háñcuratar Boli Bazar ziín niki asé, yiánor mazé kissú Mog bagi ókkole beca diyar kissú fuain ókkol endilla dalari ham gorér, ziín niki endilla hóraf sontaras ókkol gorér, endilla itará loi hóraf manúic loi link asé buli hoiyóre yó Mog bagiye noiya enzam diyóre beca diyar endilla Mog bagiye fuain ókkol dóri loizar goi hoódde yiánoré yó zana giyé. Aró endilla beca beci endilla kissú Rohingya koumor mujahid ókkole endilla ziyán niki Cóutar mazé beca beci endilla Rohingya koumor freedom fighter ókkole Mog bagi 47 zon foijjonto Mog bagi ókkol jahannamor mazé foóñsai diyé. Ar yar baade 133 zon foijjonto beca diyar bolte bec óit fare. Ar endilla gali dua ar mora beca beci óiye. Ar yiánolla buli beca beci gali óiye de lac ókkol endilla Mog bagiye gari bori bori feñça feñça loizar goi hoódde endilla kissú uggwá báiye kintu añárar hañsé report goijjé. Aró endilla beca beci endilla ziín niki endilla itarar torfóttun mumikká Mog bagire operation ókkol solaibólla tarár torfóttun furafur toiyari lor, Ar éngila becá-becí koumor báiyaindóre, maa bóinaindór hañsé duar aros goijjé dé yíanoré yó uggúa báiyor riport mutafek zana giyé. Aró éngila becá-becí Mog bagiré húciyar goríyoré solibálla bóliyoré ARSAr torfóttu húciyari diyé. Ar éngila Mog bagi Ruáingga koumoré zulúm bon nogoródde ói tákile, Ruáingga koumor azadi di nododde ói tákile, ARSAr torfóttu furafu tará loiyóre din bodin larái gorát táibo bóli hoiyóre ARSAr membor ekzone éngila social midiyar modé hoódde yó dahá giyé. Aró éngila becá-becí kissú Ruáingga koumor aró oganaizéconor bútottu asé dé ítara yó furafur Mog bagi loiyóre fáitor modé tíaibólla bóli becá-becí éngila kucíc gorér. Aró éngila kissú Ruáingga koumor lidar ókkolé becá-becí éngila mujahid ókkolóre beca diya dam nodonor zoriya, bol nodonor zoriya mujahid ókkol cókticáli loiyóre becá-becí hímmot nuaráiyoré ham ókkol gorí zadde yíanor modé kissú Ruáinggar ekthibis ókkolé beca diyar éngila noóiya enzam ókkol tuler. Ar éngila kissú kissú koumor báiyaindé hók loite zan diya foré, kurbani diya foré dé yíanolla bóli, ze báiyaindúne Arkanor modé ham goródde asé, ítarar torfóttun muúmikká Mog bagi ókkolór uore Ruáingga koumor azadi zetódin nófa, etódin foijjonto ham ókkol gorí zaibolla bóliyoré ARSAr torfóttun beca diyar éngila kucíc gorédde yíanoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín néki éngila aziya Bangladecór ziín néki bodhar asé, bodharor modé zibá néki éngila armir uggúa komandar Bangladecór bodharor modé BGB ókkol loiyóre éngila saásita goijjé dé, éçe bútore Awami Lig ó, BNP yó, Jamati yó, Hefazoti yó, ziín néki guruf asé, ítarar torfóttun éngila becá-becí éngila Saint Martinore Amerikanor torfóttun ziín néki zaga ókkol de félaiyé bóli hoiyóre, ziyán néki éngila tará kemmaicá ókkol goijjé dé asé, yíanoré Bangladecé honóttor modé Amerikanoré Saint Martinore dibo dé yían bóraca nolakér bóli hoiyóre yó uggúa ziín néki éngila BGBr uggúa membore íba Twitteror modé leikké dé yíantu zana giyé. Aró éngila becá-becí Awami Lig kissú, aró éngila kissú decóitta pablik ókkolé Dhakthor Yunusor uore bóut dhakkán enzam diyóre aiccé. Aró íbar torfóttun Amerikan loiyóre totaluk goríyoré ziyán néki Bangladecóre wafes Amerikaré de félaibólla sar, yíanor modé honóttor modé añára íbaré kobul nogorí. Tui zodi éngila Amerikanoré zaga zodi yían diyódde ói tákile furafuri yíanor modé añára ekcon loiyúm. Ar éngila becá-becí kissú manúic ókkol Bangladecór modé dhimán ókkol protest gorédde yíano becá-becí éngila Bangladecór manúic ókkolólla bóliyoré furafur hóti ódde yíano kissú Bangladecór pablike duniyar midiya ókkolóre zanat diyó dahá giyé. Ar éngila dhoóñr dhoóñr INGO ókkol yó becá-becí éngila dhoóñr dhoóñr ekthibis ókkol furafur éngila becá-becí éngila pablikoré sáñt diyóre éngila Dhakthor Yunusor uore becá-becí éngila noóiya enzam ókkol tuler. Ar éngila íbar torfóttu Ruáingga koumor fáida goríbolla, koumor Ruáinggaré ripatriyecon gorí faribólla bóliyoré muúmikká Ruáinggalla ze awaz ín tulíyoré Ruáinggar babote ham ókkol goijjé dé asé. Íba óilde Dhakthor Yunus. Te étolla hoóidde báiyain, kessú hotálla bóli, kessú jinícolla bóliyoré manúic ókkol kessú konfiyusot fori zagói. Étolla hoóidde báiyain, kessú añára Bangladecór báiyaindóre hámaha ettefakor sáte ítarar loi miliyóre, córhar loi miliyóre ham goríyoré furafur Ruáingga koumottún zonnán biyótor. Ar becá-becí éngila ziín néki Mog ókkolé Badormonor modé tredhing diyóre éngila fíni dára kobza goríbolla bóliyoré ziín néki éngila 200 miliyon foijjonto yuniform ókkol Bangladecór armir torfóttun dóra giyé. Ar becá-becí tará ze tredhing gán dito zaga yíanoré yó ítarar torfó, armir torfóttun furafur báñgi félaiyé. Ar éçe bútore Mog ókkolóre furafur sáñt dedde Awami Ligor dháhar modé táke dé zibá néki Mahmud Hosen Hazar zibá asé, éngila areggúa Ziaur Rahman, areggúa zasé Mahbubur Alom, areggúa zasé Soidul Hasan, ar zibá Bil Bahaduri asé, ítara becá-becí dháhar modé táke. Ar Bil Bahaduri hoóde ítar loiyóre gom yíanolla bóliyoré Bangladecór modé yuniform ókkol Mog ókkolé sílaiyoré, ar ítara Bandorbonor lotiyóre fíni dára éngila Kosbazar foijjonto tará dohól goríbolla Mog ókkolóre furafur hátiyar foijjonto toiyari gorér. Ar beca beci ér bútore kessú Mog ókkole ar éngilla oinno oinno decóttu yó Mog ókkol aiyóre Bangladecór modé dhimán ókkol tulédde yiánoré yó zana zar. Beca beci ítarar torfóttun Mog ókkole hámla goríbou de yíanolla bóli pablike hókumotóre dorhás goillé yó, kintu ehón pablike beca diyar éngilla Mog ókkol faári elakar Mog asé de ítarálla bóliyoré añáráttu eçé táki de kessú añáráttu hóraf lager, dhor lager, yián Bangladecór hókumotóre dorhás goijjé. Ar ítarar torfóttu yiánoré muúmikká Bandorbonor dánna ekkán sóri foijjonto furafuri ínoré taakiyot gorí hókumotór torfóttun furafuri taráre ekcon loiyóre dahá foribóu. Zodi nodahát dói tákile pablikolla borabor éngilla muúmikká hóraf óit fare bóli hoiyóre yó éngilla kessú pablike éngilla midiya ókkolóre intarviu diyé de íntun zanai giyé. Ar uggúa zibá Amerikanor uggúa hotá hoibór embasi Bangladecór modé asé de íba loiyóre, Bangladecór Prime Minister Daktor Yunus loiyóre mocora goijjé de íbar modé éngilla Ruáingar babote, Ruáingare Arkanor bútore Mog bagire diya, dibálla bóliyoré taráttu kucíc goijjíl. Ar ítara ziyán niki mosola ókkol hál goijjíl de asé, ziyán niki Mog bagire dibálla egrimén ókkol goijjé, yián íbattu sual goijjé de éngilla zibá niki Antonio Guterres zibá asé, íba loiyóre dua miliyóre Ruáingare repatriation gorí faribólla bóli Mog bagi loiyóre ham goríyoré, muúmikká Mog bagire ham goríyoré, totaluk goríyoré, Ruáingare repatriation gorí faribólla bóliyoré yó ítara kucíc goillé yíanor modé muúmikká kucíc yíanor modé kamiyab noó. Ar kamiyab noó de yíanor modé ar íbar torfóttun Mog hoó de íba terrorist. Zibá Mog bagi asé, íba córhar noó. Yíanolla bóli Ruáinga ókkolóre repatriation Arkanot de façáite, yián Bangladecór hókumotóttun dhoóñr fusá bonilé yó, honóttor modé Ruáingare repatriation diya nozaibóu bóli hoiyóre Amerikanor embasi íbaye Daktor Yunusor hañsé yián sual goijjé. Eén hoiyóre zasé íbar torfóttun riport ókkol bair goijjé. Ar éngilla beca diyar éngilla kessú Ruáinga ókkole hoódde, añára honóttor modé Mog bagir átor modé repatriation noóiyum. Eén hoiyóre zasé kessú Ruáingar komitir lidar ókkole éngilla Bangladecór zibá niki Prime Minister asé íbar hañsé dorhás goijjé de yiánoré yó zana giyé. Beca beci Ruáinga koumor ettefak táibolla bóliyoré fura kessú Ruáinga ókkole añárar hañsé riport goijjé. Aijjar hóbor eddún, añárar hóbor saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Añára YouTube channel subscribe gorí.